Siema prezes! Jak będzie wasze życie wyglądało przez te 12 dni, tak? Każdy dzień płyniemy na maksa, czyli to jest od świtu do zmierzchu. Że na przykład o której start? 4 rano, 21, 22 koniec. Płynięcie nocą po rzece jest bardzo niebezpieczne. Tam są
Zaufaj mi, powiedział. Nikt nie lubi przegrywać. Puścił telefon do wody. Czym jest jego numer? Spójrz na cyfrę. Pierwsza cyfra, pierwsze słowo. Druga, 9. Przesuwasz o 9 słów. Kolejne słowo. Trzecia, znów 9. Też Państwu, jak zachodniopomorscy żeglarze się do niego przygotowywali i co ich czeka w nadchodzącym sezonie. Kiedy jachty wypłyną w pierwsze rejsy przygotowawcze do sezonu? Tak naprawdę te jachty już stoją na wodzie. W okolicach 20 kwietnia zostały zwodowane i rozpoczęły się na nich prace już takie praktyczne. I nasi podopieczni już pływają po wodach, ale lada moment w czerwcu rozpoczynają duże kursy, duże przygody, więc to tak naprawdę już za chwilę będziemy widzieć te nasze jachty na większych wodach. 21 maja rozpoczną się regaty o Puchar Magnolii. Do tych regat już można się zgłaszać, już zapraszamy kapitanów jachtów kadłubowych, balastowych, którzy chcieliby sprawdzić swoich sił w trakcie właśnie regat. Regaty o Puchar Magnolii, naszej sędziwej patronki, która już nie pływa, ale przez ponad 50 lat Magnolia rozsławiała Szczecin na różnych wodach i ku czci tego jachtu, kontynuując te tradycje, regaty o Puchar Magnolii się odbywają. Będą one 21 maja na Jeziorze Domskim. W zeszłym roku byliśmy w Trzewieży, w tym roku wracamy już na przystań do Centrum Żeglarskiego, także zapraszamy wszystkich żeglarzy turystycznych, amatorów, ale też i sportowych, którzy chcieliby wziąć udział w tych zawodach. Początek czerwca to też tradycyjnie czas na zmagania najmłodszych żeglarzy, czyli regaty o Puchar Dnia Dziecka. Regaty z prawie 55-letnią tradycją, bo nam rok brakuje tych 55 lat. Regaty na start, do których przyjeżdżają zawodnicy z całej Polski, nie tylko tutaj z naszego regionu. Myślę, że w tym roku będzie podobnie. Zazwyczaj mamy około 150, nawet 200 zawodników, jeżeli dodamy do tego jeszcze naszą szkółkę regatową. Zawody będą organizowane w 3 klasach. Klasa Optymist, klasa Laser i Clappy Liner. Zapraszamy trenerów i zawodników do zapisywania się na te regaty. One zawsze cieszą się dużym zainteresowaniem, zawsze są połączone z takim festynem z okazji Dnia Dziecka i naprawdę jest to taka wdzięczna impreza dla tych najmłodszych. I tak naprawdę pierwsze zawody na naszej przystani skierowane, dedykowane dla tych najmłodszych zawodników. Ten nadchodzący sezon to także pole do popisu dla windsurferów. W Centrum Żeglarskim od kilku lat zauważamy wzrost zainteresowania sekcją dla windsurferów, a to oczywiście za sprawą naszego takiego czołowego windsurfera Kuby Guźleckiego, który zdobywa niesamowite sukcesy w swoich klasach. W ubiegłym roku zorganizowaliśmy po raz pierwszy takie duże regaty dla windsurferów, regaty o wdzięcznej nazwie, regaty kokosowe i one faktycznie cieszyły się sporym zainteresowaniem. Wielu zawodników przyjechało do nas, kontynuując tę rozpoczętą tradycję. W tym roku też będziemy mieć takie zawody, które będą odbywały się w sierpniu, ale już teraz zachęcam do zaznaczenia sobie tego terminu w kalendarzu, aby w połowie sierpnia przyjechać do Szczecina i zmierzyć się na wodach Jeziora Domskiego. Po raz drugi na Jeziorze Dąbie ścigać się będą żeglarze z niepełnosprawnością. Zgadza się. To też jest wydarzenie, które zapoczątkowaliśmy w ubiegłym roku. Było tak naprawdę takim pilotażowym naszym projektem, bo nasi zawodnicy z sekcji dla osób z niepełnosprawnością co prawda startowali wcześniej w regatach, ale nie tutaj na naszej przystani. Były to regaty wyjazdowe i w ubiegłym roku zorganizowaliśmy te pierwsze regaty w Szczecinie dla osób z niepełnosprawnością. Przyjechały wszystkie 3 kluby z całej Polski, które takie sekcje prowadzą i ci zawodnicy rzeczywiście zmierzyli się tutaj. Przeprowadziliśmy łącznie 5 wyścigów. Bardzo dobrze zostało odebrane przez zawodników, trenerów i tutaj mieliśmy oczywiście zapytania w ubiegłym roku, czy w przyszłym roku też możemy się szykować na Szczecin, więc tak, możemy się szykować. Druga połowa sierpnia, właściwie sam środek sierpnia te regaty będą tutaj się odbywały, także osoby, które pływają na łodziach specjalnie dedykowanych dla osób z niepełnosprawnością będą mogły wystartować w tym roku też w zawodach w Szczecinie. Lato to czas żeglarskich półkolonii. Jak co roku Centrum Żeglarskie przygotowało bogatą ofertę wypoczynku dla
najmłodszych. W tym roku od 27 czerwca rozpoczniemy półkolonie. Łącznie będziemy mieć 7 naborów, więc dzieci w wieku 9-13 lat będą mogły wziąć udział w naszych zajęciach na wodzie, zajęciach bardzo nastawionych na aktywne spędzanie czasu. Także zapraszam. 9 maja startujemy z naborami na półkolonie. Proszę być czujnym i proszę tutaj rodziców, którzy chcieli zepsuć swoje pociechy, oczywiście o szybką reakcję, bo tych miejsc jest ograniczona liczba i pamiętajmy, kto pierwszy, ten lepszy. A teraz przedstawiamy kolejnego laureata międzynarodowych nagród żeglarskich Szczecina. Trenerem roku został Arek Lenkowski, prezes Klubu Sportów Wodnych Baltic Dziwnowie, wiceprezydent Polskiego Stowarzyszenia Klasy Optymist. Jego wychowankowie w klasie... Nawilżona i miękka. Koncentrat jest lekki i świetnie się wchłania. Nie mam cery naczynkowej, ale co wieczór stosuję Red Blocker na moją wrażliwą skórę. Jestem zachwycona. Zaczerwienienia są mniejsze, a skóra ukojona. Koncentrat Red Blocker koi i wzmacnia naczynkę. Jego skuteczność potwierdza aż 97% użytkowników. Red Blocker z myślą o skórze wrażliwej i naczynkowej. Oto Insana. Bogata paleta inspiracji, by zamknąć higienę. Jasin to witaminowy booster dla ser.
zacznie padać. Bo ten kokpit był ohydny, nie? Jeszcze ta pianka, ty ją zrywałeś, nie? Dlatego od dziobu jeszcze jak stała, to jako tako, oprócz tej dziury, nie?
Od roku. Zrozumiał, że nie było decyzji, no w sensie na łódce jak już rozmawialiśmy. No. Akurat mamy dobrą pogodę, bo taka flauta, nie? Ile jest bar na wskaźniku ciśnienia? Ile jest barów na wskaźniku ciśnienia? Ty, tam popierdala. 130! Bardzo dużo. Dwóch jachtów jeszcze nie zepsułeś, nie? No jak? No dwóch nigdy jeszcze nie zepsułem. To co, śpimy tu? Poczekaj, zaraz naprawię. Kurwa, ja pierdolę. Ale ładny zachód chociaż nagrałem. No kurwa jego ma. To dobrze, że nie cieknie, kurwa, jeszcze żaden.